Ассаламу Ӏалайкум. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله الواحد القهار. Далла хастам бу ша цхьаъ хилла волу, ша чӀогӀа ницкъ болуш хилла волу. مقلب القلوب والأبصار, дегнаш а, бӀаьргаш а хуьйцуш хилла волу. Дегнаш Дала, адам дегнаш шена ма лу, хьийзош ду. Адамийн дегнаш веза хилла волчу Дела сийлахь ву и Дела, цуьнан пӀелг шина пӀелг юккъехь ду и дегнаш, и дегнаш Дала шена ма лу хьийзадо аьлла. Пайхамаран хьадис ду, Делан салам хуьлда цунна. Цундела бусалба стагга, вай дегнаш Делан пӀелгаш юккъехь Дала шена ма лу хьийзош долу дела, вай Деле даима доьхуш хила дезаш ду. Нийсонна тӀехь, бакъонна тӀехь дуй вай дегнаш Дала совцадар, оцу бакъонна тӀе уггар хьалха нисдар, нисделлачул тӀаьхьа оцу бакъонна тӀехь совцадар. Пайхамар аьлла, Делан салам хуьлда цунна, шега весет де аьлла цхьана асхьабо аьлча, бусалба дине дӀанисло хьо уггар хьалха. لا إله إلا الله محمد رسول الله аьлла, уггар хьалха бусалба дине волу, бусалба динехь юха дӀанисло, дӀанисвеллачул тӀаьхьа оцу тӀехь саций хила хьо. Бусалба дин хьалаьцций, لا إله إلا الله محمد رسول الله олуш верг бусалба ву, юха оцу бусалба стага и бусалба дин хьалаьцна оцу тӀехь дӀаваха везаш ву иза. Цунна тӀера гал ца волуш. И бусалба дин уггар хьалха хьалацахь, и хьалаьцначул тӀаьхьа цу тӀехь сецца хила хьо. Цу тӀера дӀа а, схьа а, цхьана агӀор дӀаволуш, вукху агӀор дӀаволуш, хало тӀе еачий, бусалба дин дӀатасар ду-кх, бусалба динехь долу ламаз ца дар, бусалба динехь тӀедиллина хила долу пхи ламаз ца дар, бусалба динехь тӀедожийна хила долу закат ца дахкар, бусалба динехь тӀебожийна хила болу мархий бутт ца кхабар, хьаьжцӀа ца вахар, я хьаьжцӀа вахар тӀехь дац, я шена тӀера цхьа хьенехо хьаьж динера, я хьаьжцӀа вахар санна ду цхьа хьонех динчу езачу метте вахар аьлла, и хьаьж ца дар, иза бусалба дин дӀатасар ду-кх иза. ХӀан-хӀа, ас Дела цхьаъ ца во, ас пайхамар бакъво ца во, оцу бусалба стага ца бахахь а, бусалба динехь тӀедожийна долу цо лелош дацахь а, бусалба дин дӀатасар санна ду иза. Нагахь санна оцу бусалба стага Дала шена хьарам дина долчу хӀуманах и ларлуш вацахь, тӀаккха Далла хьалха Ӏеса ву иза. Цундела вай Деле даим доьхуш хила дезаш ду: хӀай Дела, бусалба дин тӀе нисде ахь тхо. Оцу бусалба динехь соцаде ахь тхо, бусалба динах галдовларх тхо ларде ахь тхо, хьоьца ларло, бусалба дин тӀера тхо дӀадовларх. Бусалба динехь долуш ша дуьнен чуьра дӀадовлар де ахь тхан. Бусалба динехь долуш ша тӀаьххьара долу дешнаш ла илахӀа иллаллахӀ долуш, бусалба динера дӀадовлар де ахь тхо, бохуш, Деле доьхуш хила дезаш ду вай. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, тӀаьххьара шен багара даьлла долу дош ла илахӀа иллаллахӀ делахь а, ялсамане гӀур ву аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Адам багара тӀаьххьара даьлла долу дош, хӀеттал цо хӀу а лелийнехь а, цуьнан тӀаьххьара даьлла хила долу дош ла илахӀа иллаллахӀ, Мухьаммад, ла илахӀа иллаллахӀ делахь а, иза ялсамане гӀур ву аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. ХӀай Дела, тӀаьххьара тхан багахула хьадолуш хила долу дош, ла илахӀа иллаллахӀ бохуш долу дош, тӀаьххьара дош де ахь тхан, хӀай Дела, тхан багахула хьадолу дерг, дуьнен чуьра тхо дӀадовлучу хенахь бохуш. Иштта вай хӀинца а доьхуш ду, даима а Деле доьхуш ду-кх вай. Оцу бусалба динехь вай Дала совцадар, оцу бусалба динехь чӀагӀдар, хӀай Дела, хьоьга доьху оха. ТӀаьххьара тхан багахула долуш долу дош, ла илахӀа иллаллахӀ бохуш долу дош де ахь тхан. أشهد أن لا إله إلا الله العزيز الغفار. Ас тоьшалла до Дела ша цхьаъ хилар, ша чӀогӀа ву и Дела. Массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву и Дела. Цхьа а хӀума дац оцу Делан ницкъ ца кхочуш. Массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву иза. Ал-ГӀаффару, ша чӀогӀа гечдеш ву и Дела. ГӀафиру ззанби аьлча, и Дела ша къиношна гечдеш ву и Дела. ГӀаффар бохуш, иза Делан цӀе ю, иза Делан сифат ду иза. ГӀаффар бохуш дерг ша чӀогӀа гечдеш ву и Дела бохург ду и. И Дела чӀогӀа гечдеш ву иза. Ша гечдеш ву и Делан аларалла а, чӀогӀа гечдеш ву иза аьлча, и гечдар дезаш ву иза, и гечдар лууш ву иза шен лайшна, гечдар лууш ву иза. Цундела вай Деле гечдар доьху, хӀай Дела, гечдехьа. ХӀай Дела, къиношна гечдехьа тхан. ХӀай Дела, тоба а дина, хьоьга доьрзу тхо, тхаьш дина долчу къиношна доккха а дойла тхо бохуш, вай Деле гечдар доьху вай. Тоба а дина, оцу Деле доьрзу вай. И Дела гечдеш ву иза, ша гечдар чӀогӀа дезаш ву иза. Цундела оцу Деле гечдар а доьху вай. Дала вайшна гечдаре са а туьйсуш, Дала вайх къинхетам баре са а туьйсуш, оцу Деле гечдар а доьху вай. أشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. Ас тоьшалла до вай эла, вай пайхамар, Делан лай хилла волу Мухьаммад, иза Делан элча хиларца, Делан пайхамар хиларца, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Дала хаьржина ву иза. Оцу пайхамарна, Делера салам-маршалла хуьлда, цуьнан асхьабашна, цуьнан доьзалшна, цуьнан суннатан тӀехь мел бовлуш болчарна къематде даллалц. Дала Къуръан чохь боху: «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Хьо оха халкъе вахийтина вац, оцу халкъах къинхетам бархьама бен. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Мухьаммад пайхамар, иза Дала массо а халкъе, Ӏаламе вахийтина ву иза. Оцу Ӏаламе, оцу массо а халкъашка Дела цхьаъ варе кхойкхуш. ХӀай нах, Дела цхьаъ велаш, Далла Ӏибадат делаш, Делаца накъост ма велаш, бохуш, и Дела цхьаъ варе кхойкхуш, Делан дине кхойкхуш, шел хьалха пайхамарш, Делан салам хуьлда цунна, уьш ша а ма-бахкара Делан дине кхойкхуш, Мухьаммад пайхамар валлалц, Делан салам хуьлда цунна, хилла болу пайхамарш, уьш а баьхкина, уьш а бахийтина Дала, шен дине кхойкхуш, ша цхьаъ варе кхойкхуш бахана уьш. Уьш цхьана халкъе, цхьана метте бахийтина хилла Дала, цхьана заманне. Мухьаммад пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, массо а халкъе вахийтина ву, цул тӀаьхьа кхин пайхамар вац. Хьо Ӏаламана къинхетам бархьама, оцу Ӏаламах къинхетам бархьама Дала вахийтина ву хьо. Вахийтина ву хьо оха, Дала, вай пайхамаре, Делан салам хуьлда цунна. И къинхетам бохуш долу хӀума, Далла дукха дезаш дош ду иза, и къинхетам, къинхетаме ву и Дела. بسم الله الرحمن الرحيم аьлча, ар-Рахьман, ар-Рахьим бохуш долу и ши цӀе, и Делан цӀерашех, ши цӀерашех цӀераш ю уьш. И Дела ву иза ша дуьнен чохь а бусалба нахах, керста нахах, цхьабосса халкъах а, хьайбанашех а, хьозарчех а, олхазаршех а, хи чохь долчу чӀерашех а, лаьтта бухахь долчу хӀуманах, массо а хӀуманах цхьабосса къинхетаме ву и Дела, боху маьӀна ду цуьнан, ар-Рахьман. Рахьим бохуш дерг эхартахь бусалба нахах ша къинхетам бийр болуш ву аьлла, иштта ду боху цуьнан маьӀна Ӏеламнаха. И къинхетам бохуш долу и дош Делан дашах ду иза, Делан сипатех ду иза. Къинхетаме ву и Дела, дуьнен чохь къинхетаме ву иза ша кхоьллинчу халкъах цхьабосса. Эхартахь къаьсттина бусалба нахах къинхетаме хир волуш ву и Дела. И къинхетам бохуш долу и дош Делан дешех, Делан сипаташех ду иза. И къинхетам бохуш дерг къинхетаме хилар, кӀеда-мерза хилар бохург ду иза, иза лакхара хилла долу гӀиллакх ду иза. И къинхетаме бохуш долу хӀума Далла уггар хьалха ша къинхетаме хиларе терра, ша кхоьллина хилла долу шен халкъ, шена Ӏибадат деш хилла болу шен лайш, шех кхоьруш хилла болу шен лайш, оцу лайшна тӀехь Далла дезаш ду и къинхетаме хилар. Дала бахкийтина хилла болчу пайхамаршех, и пайхамарш а хилла-кх къинхетаме. Аюб-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, ша Деле доьхучу хенахь боху, ХӀай Дела, сох хало хьакхаеллера. Хьо къинхетам бечарал а эх къинхетаме ма вара хьо, аьлла, Деле доьху цо. وأنت أرحم الراحمين. Къинхетам бечарал а чӀех къинхетаме вара хьо бохуш. Къинхетаме болчарал эх къинхетаме волу хӀай Дела, шех къинхетам бехьа бохуш, Деле доьху цо. Вай пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, аьлла, пайхамар заманчохь, Делан салам хуьлда цунна, цхьа бер мара а доьллина, цхьа зуда хилла, бер мала доьллина, и мара къуьйлуш, мара къуьйлуш, и дӀа ца хоьцуш. Вай пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, оцу зудчуьнга хьовсал аьлла. Оцу зудчо шен беран цӀерг кхуссур ду аьлла хетий шуна? Иштта Дела шен лайш цӀерг кхуьссур болуш вац хьуна, жоьжахати чу кхуьссур болуш вац хьуна. Оцу зудчунна шен берах мел къахета, оцул а чӀогӀа Дела шен халкъ санна къинхетаме ву шуна аьлла, вай пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Бусалба стаг тешаш ву, и къинхетаме волу Дела, ша чӀогӀа къинхетаме и хилар, хӀунда аьлча Ал-ГӀаффар, Ар-Рахьман, Ар-Рахьим бохуш, Делан цӀерашех цӀе ю, Делан сифаташех сифат ду, и Дела къинхетаме ву бохуш дерг. ТӀаккха цул къинхетаме цхьа а Дала кхоьллина хилла долу халкъ цул къинхетаме, я Дала кхоьллина хилла долу маликаш, я Дала кхоьллина хилла болу пайхамарш, я эвлаяаш, я цхьа а жин, адам, малик, цхьа а оцу Делал къинхетаме цхьа а хӀума ца хилар бусалба нах тешаш бу. И къинхетаме бохуш долу дош хӀунда оьшуш ду аьлча, и къинхетаме бохуш долу, и къинхетам бохуш долу хӀума хӀун ду аьлча, цуьнан маьӀнаш а къинхетаме ву и Дела, къинхетам беш волу нах, адамаш, къинхетаме хилла долу адамаш Далла дукха деза. Далла а аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, аьлла: «ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء». Вай пайхамар боху, Делан салам хуьлда цунна, лаьтта тӀехь долчарех къинхетаме хилалаш, стигалахь верг шух къинхетаме хир ву шуна. Ша къинхетам беш воцург шех къинхетам бийр бац цунах Дала. Ша къинхетаме воцчух Дала къинхетам бийр бац, аьлла пайхамар боху, Делан салам хуьлда цунна. ТӀаккха пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, бохуш, лаьтта тӀехь долчу хӀуманах, лаьтта тӀехь долу Ӏайбанаш хуьлуш, я хьозарчий хуьлуш, олхазарш хуьлуш, я хи чохь дерг хуьлуш, иза Дала кхоьллина Ӏалам ду иза, Дала кхобуш ду иза. Цаьрца къинхетаме хилалаш боху. Стигалахь верг шух къинхетаме хир ву, шуьца къинхетаме хир ву шуна. Шех къинхетам бан лууш велчо ша къинхетам бойла. Вай пайхамар заманчохь, Делан салам хуьлда цунна, пайхамар хӀусамнана тӀехь харцо а кхоьллина цхьана наха. ТӀаккха и харцо кхоьллинарш а, и Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хила цунна, цо сагӀа а луш, цо яа хӀума а луш, кхобуш миска стаг хилла и харцо кхоьллинарг. Пайхамар хӀусамнана ю иза, бусалбанийн нана, Абу Бакр Сиддикъ йоӀ ю иза. ТӀаккха Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хила цунна, шен йоӀ цӀена юй хиъча, бусалбанийн нана цӀена юй хиъча, Къуръан аят доссош, оцу Делан дашехь и цӀена ю, цунна тӀехь кхоьллинарг харцо яра аьлла, шен йоӀ, кху пайхамар хӀусамнана, бусалбанийн нана, иза цӀена юй Делан дашехь гучудаьллачул тӀаьхьа, оцу ша сагӀа луш, кхобуш хилла волчу стагана ша хӀокхул тӀаьхьа и сагӀа лур дац цунна аьлла, оьгӀаз ваханчу хенахь, пайхамар элира цуьнга, Делан салам хуьлда цунна: «Хьуна дезар дацара Дала хьайна гечдар?» аьлла. И аьлча, Дала шена гечдар дезар дара шена аьлла, цунна гечдира цо. ХӀунда аьлча: «من لا يرحم لا يرحم». Пайхамар боху дела, Делан салам хуьлда цунна, ша къинхетам беш воцчух цунах Дала а къинхетам бийр бац аьлла. Далла вайгара лууш дерг вай къинхетаме хилар ду, вай вовшийн къинхетаме хилахь, Дела а къинхетаме хир ву вайца. Къуръан аятехь догӀу. Бусалба нах буьйцучу хенахь, бусалбанийн сифат дуьйцучу хенахь, пайхамар асхьабаш буьйцучу меттехь, «رحماء بينهم», вовшийн къинхетаме бу уьш аьлла. Бусалба нах, пайхамар асхьабаш, Дела реза хуьлда царна. Пайхамар асхьабашкара, пайхамарера, Делан салам хуьлда цунна, ду-кх вай масал хьаэцар. Цигахь бу-кх вай бусалба дин бух, цигара хьаэца дезаш вай долу дела, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, юккъехь а волуш, тӀедуссуш Жабраил-малик а долуш, Къуръан аяташ а долуш, Делера вахьйи а долуш, тӀедуссуш и меттехь кхиъна хилла долу и чӀор пайхамар асхьабаш, пайхамар накъостий, цуьнан доттагӀий, уьш ша вовшийн чӀогӀа къинхетаме хилла уьш. Къинхетаме уьш вовшийн чӀогӀа къинхетаме хилла уьш, къинхетаме уьш вовшийн хилчи, вовшийн гечдеш хилла цара, вовшийн къинхетам беш хилла цара, вовшийн гӀо деш хилла цара, вовшийн хьагӀ лелош ца хилла цара, вовшийн мостагӀалла лелош ца хилла цара. Вовшийн ямарт ца хилла уьш. Вовшийн гӀийбаташ деш ца хилла цара. ГӀийбат даккхийчу къинойх доккха къа ду иза. Бусалба стагга кхидолу даккхий къинош ца деш волу бусалба стаг, масал далийча, къаркъа ца молуш, зина ца деш, я нехан даьхни ца хьадеш, я цӀий ца Ӏамош, шен пхи ламаз деш, и пхи ламаз жамаӀат деш болу бусалба нах а и гӀийбатах ларлуш бац уьш. И гӀийбат Къуръан чохь Дала, Делан дашехь иза масийттанахь деана ду иза. ГӀийбат ма де аьлла, гӀийбат дар шайн бусалба стага веллачул тӀаьхьа цуьнан жижиг даар санна, доккха къа ду, аьлла Къуръан чохь хьахийна ду иза. Къуръан Делан къамел ду иза. Оцу Делан къамелехь цхьана меттехь бен и ца хьахийнехь а, и хаза хӀума дац, и дика хӀума дац аьлла бен и ца хьахийнехь а, бусалба стаг ларвала везаш ву цунна. ХӀан-хӀа, и гӀийбат дар доккха къа ду, и гӀийбат ма делаш бохуш, веза хилла волчу Дала шена Ӏибадат деш болу шен лайшка нехь деш бохуш ду, гӀийбат ма делаш аша бохуш. ХӀетте а бусалба наха гӀийбат до. ХӀан-хӀа, ша цунна тӀехь доцуш дерг ма ца дуьйцу, цуьнгахь дерг бен ма ца дуьйцу аьлчи, цуьнгахь дерг дийцар ма ду и гӀийбат аьлла, цуьнгахь доцург ахь дийцча-м, цунна тӀехь харцо кхоллора ахь, харцо кхоллар-м иза-м кхин а доккха къа ма ду. Пайхамар асхьабашна тӀера, Делан салам хуьлда цунна, Дела реза хуьлда пайхамар асхьабашна. Цигара вай масал хьаэца дезаш. Бусалба дин да пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, ву. Пайхамар накъостий бу. Бусалба дин цигара хьа ду, бусалба дин. رحماء بينهم, уьш вовшийн къинхетаме хилла и пайхамар асхьабаш. Керста нах санна шога хилла уьш, вовшийн чӀогӀа къинхетаме хилла уьш. Бусалба стеган сипатех сипат ду вовшийн къинхетаме хилар. ТӀаккха вовшийн къинхетаме, бусалба стаг санна къинхетаме вацахь, бусалба стаг дог лозуш вацахь, бусалба стаг санна хьагӀ лелош велахь, хьагӀ лелор хӀун ду аьлчи, цхьана бусалба стагехь долуш долу дика хӀума и бусалба стагера дӀадала лаар ду. И дика хӀума Дала деш ду. Шу жима хьала хьан хилча, тӀехьа болчарна, тӀехьа тӀебогӀучарна паргӀат меттиг хир яра. Цхьана адамехь долуш долу ниӀмат и Дала деш, Дала луш ду и ниӀмат. И ниӀмат дика болх бу. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Аша Дала делла хилла долу ниӀматаш дагардичи, церан чот йийр яцара аша, боху Дала вайга. И ниӀмат дика болх бу иза, адамехь долуш долу дика хӀума ду иза, адамехь долуш долу хаза хӀума ду иза. Оцу адамехь долуш долу диканаш, Дала делла хилла долу диканаш уьш дукха ду, адамо церан чот йийр йоцуш. И ниӀматаш уьш Дала дина хилла долу диканаш ду. ТӀаккха цхьана бусалба стагехьа И Дала делла хилла долу дика, и дика бахьана долуш кхечу бусалба стага цуьнца хьагӀ лелош хилча, Делаца хьагӀ лелаяр санна ду иза, хӀунда аьлча и дика болх Дала белла бу цунна. И дика болх цуьнгара дӀабала лаар, иза хьагӀ лелаяр ду, хьагӀнаш ма лелаелаш аьлла, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, нехь дина. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, асхьабаш буьйцучу меттехьа, оцу асхьабийн сифаташ вовшийн къинхетаме бара уьш, сужудехь бара уьш, рукуъехь бара уьш. Бусалба стаг мел веха Ӏаш ву Далла сужудехь, Далла рукуъехь, Далла хьаставелла. Бусалба стаг ойла йича, ша дуьнен чохь йоккхуш йолчу хенна, ша мел хан йоккхуш ю Далла сужудехь, Далла рукуъехь, Далла хьаставелла, Дела дагаваийтина. Ламаз тӀехь сужуд, рукуъ, ламаз тӀехь деш ду бусалба стаг. Ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа Дела дагаваийтина, Дела хьехош, Деле шена гечдар доьхуш: «АстагӀфируллахӀа ва атубу илайхӀи», хӀай Дела, ас гечдар доьху хьоьга, хӀай Дела, хьоьга верза со, тоба а дина. «Ла илахӀа иллаллахӀ, субхьаналлахӀ, алхьамдулиллахӀ, Аллаху акбар» бохуш, Дела хьехош, бусалба стаг мел хан йоккху. Бусалба стаг, хӀора бусалба стаг ша еш йолчу Ӏамална хьесап дан дезаш ву, оцу шен дегӀа тӀехь хьесап дале хьалха. Хьесап дар муха ду аьлча, ша шена ойла а йина, ша шен дегӀа, шен хан, Дала мел хан дуьнен чохь, мел хан дӀаяьлла шен, мел диканаш дина шен, мел гӀонаш дина ша, ша динчу гӀонашна Деле гечдар доьхуш, ша динчу диканашна Далла хастам беш, ша и диканаш кӀезиг дарна Деле шена гечдар доьхуш, кхин а диканигахь ша совваккхар доьхуш Деле. Бусалба стагга, хӀора адамана Дала дуьнен чохь тоьхна хан ю. Дуьнен чу ваьллачу дийнахь дуьйна денош дӀадуьйлу, кӀирнаш дӀадуьйлу, беттанаш дӀадуьйлу, шераш дӀадуьйлу. ХӀора шо дӀа мел дели а, Дала цунна тоьхна хенан тӀера цхьа шо дӀадолуш. Оцу шо дӀадаьллачу дийнахь бусалба стагга самукъадала дезаш вац. Бусалба стаг оцу дийнахьа чӀогӀа Далла хьаставелла, Далла хьалха юьхьӀаьржа волуш, Деле шена гечдар доьхуш хила везаш ву. Оцу дийнахь-м самукъадала, день рождения эр ду-кх вай, дина вина долу де. Вина долу де ду олий, день рождения ду олий, бусалба стагга оцу дийнахь дуй самукъадала, оцу дийнахь самукъадаккха дезаш ма вац. Оцу дийнахьа бусалба стагга ша шен дегӀа хьесап дан везаш ву. ХӀоккхул шераш дӀадевлла-кх шен. ХӀокху шерашкахьа ша мел Далла, Дала тӀейиллина Ӏамал мел йина ша, ша мел Ӏеса хилла аьлла, оцу дийнахьа бусалба стаг тоба дан дезаш ву. Оцу дийнахь бусалба стагга шена гечдар деха дезаш ву. Хьасан ал-Басри, Дела реза хила цунна, цо аьлла: Ахь дуьнен чохь йоккхуш йолу хан цхьа дитт санна ю хьуна аьлла, и диттехь долу гӀаш денош санна ду хьуна аьлла, оцу дитте цхьа гӀа охьа моссаза дужу, оцу дуьнен чохь цхьа де дӀа моссаза делла, цхьацца гӀа охьа дужу хьуна. ТӀаккха денош дӀа мел дуьйла, и дитт мел доккха хилча, цу тӀехь долу гӀаш хӀора дийнахь цхьацца гӀа, цхьа де дӀа моссаза делла, цхьацца гӀа охьа дужуш хилча, цкъа мацца а даьлла чекхдер долуш ма ду, охьа эгар долуш ма ду оцу дитте гӀаш. Иштта дуьнен чохь адамо йоккхуш йолу хан оцунна хьесап дан дезаш. ДӀаяьлларг-м оккхул яра, бо йиснарг мел ю Дела ша воцчунна ца хаьа. Дала ша къинхетаме хиларе терра а, вовшийн бусалба нах къинхетаме хила безаш бу. «ورحمتي وسعت كل شيء». Шен къинхетам массо а хӀумане дӀакхочур болуш бу, боху веза хила волчу Дала. Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз, Дела реза хила цунна, цо Деле доӀа деш хилла: «اللهم إنك قلت في كتابك: ورحمتي وسعت كل شيء وأنا شيء فلتسعني رحمتك يا أرحم الراحمين». Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз, Дела реза хила цунна, цо Деле доӀа дечу хенахь: «ХӀай Дела, хьайн жайни чохь ахь боху-кх, хьайн Къуръан чохь ахь боху-кх, Хьан къинхетам массо а хӀуманна дӀакхочур болуш бу боху ахь, массо а хӀуманна а тоьар болуш бу боху ахь. Со ахь кхоьллина цхьа хӀума ю-кх, хӀай Дела, шена а кхачабе хьайн къинхетам, хӀай къинхетам бечарал тӀех къинхетам беш верг аьлла, Деле доьхуш хилла цо. ХӀай, вай а доьху Деле, хӀай Дела, ахь боху хьайн жайни чохь, хьайн къинхетам массо а хӀуманна дӀакхочур бу. ХӀай Дела, хьайн къинхетам тхоьга а кхачабехьа бохуш, Деле доьхуш ду-кх вай. Иштта Делан къинхетам массо а хӀуманна дӀакхочур болуш бу. Делан къинхетамах ду: «لا يكلف الله نفسا إلا وسعها». Цхьана дегӀан Дала тӀедуьллуш дац оцу дегӀан ницкъ ца кхочуш болу. Дала вай кхоьллина, вай догӀмаш Дала кхоьллина, вай ницкъ кхочуш болу хӀума а Далла хаьа, вай ницкъ ца кхочуш болу хӀума а Далла хаьа. Вай ницкъ ца кхочуш болу хӀума Дала вайна тӀедуьллуш дац. Нагахь санна ламаз дар, пхи ламаз дар тӀедиллина, ламаз дечу хенахь ламаз эцар тӀедиллина. Ламаз дечу хенахь дӀахӀоьттина ламаз дан ницкъ ца кхачахь, дӀахӀоьттина, дӀа а хӀоьттина, къилбехьа а верзина, дӀа а хӀоьттина, ирахь ламаз дан ницкъ кхочуш вацахь, охьахаий делахь аьлла, пайхамар, Делера салам хуьлда цунна. Охьахиъна а дан ницкъ кхочуш вацахь, дӀатаий делахь, тӀаккха а ницкъ ца кхачахь, бӀаьргаш санний ишар а деш, мотт санний деша а доьшуш, бисмал, фатихьа а доьшуш. Нагахь санна ламаз эца хи дацахь, я ламаз и хи лелийча, цамгар са ер йолуш елахь, я и хи лело йиш яцахь, шелонна хуьлу иза, я и хи доцуш, хи кӀезиг хуьлу, я хи, и ламаз эцна дӀадаьхча, мала хи ду, хи дуьсур доцуш, хи кӀезиг хуьлу цигахь, эцу меттехь тема дан магийна ду. Пайхамар заман чохь, Делера салам хуьлда цунна, пайхамар асхьабех цхьаъ Ӏамр ибн ал-Ӏас бохуш верг, Дела реза хуьлда цунна, хьуллаш Делан некъехь уьш болчу хенахь, гӀазотехь уьш болчу хенахь, меттехь лийчар тӀехь долуш ша тема а дина, ламаз дина хилла цо. ТӀаккха и пайхамаре дийцина, иштта лийчар тӀехь долуш ша ламаз дира цо. ТӀаккха пайхамаре, Делера салам хуьлда цунна, и дӀакхаьччул тӀаьхьа пайхамар хаьттира цуьнга, иштта ма боху аьлла. ТӀаккха Дала Къуръан чохь ца боху: «ولا تقتلوا أنفسكم إنه كان بكم رحيما». Дала Къуръан чохь ма боху: «Шайн догӀмаш хӀаллак ма де, шайн догӀмаш ма дай, шайн догӀмаш хӀаллак ма де, Дела шуьца санна къинхетаме ву шуна». Ца боху Дала Къуръан чохь аьлла, Къуръан аят далийча пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, велавелира. ТӀаккха цо динарг а мага а дира цо цунна. Лийчар тӀехь долуш цо теман санна дина долу ламаз. ТӀаккха ша тӀедехкина долу Ӏибадаташ уггар хьалха шахӀадат далийначул тӀаьхьа, и шахӀадат доцург диъ Ӏибадат ду Дала тӀедиллина, фарз дина тӀедожийна. И фарз дина тӀедожийна делахь а Дала къинхетам бина. «من استطاع أن يصلي قائما فليفعل، فإن لم يستطع فقاعدا، فإن لم يستطع فعلى جنب». Шен ницкъ кхочуш волчо дӀахӀоттий дойла аьлла пайхамар ламаз, Делера салам хуьлда цунна. ДӀахӀоьттина дан ницкъ ца кхачахь, охьахиъна дойла, охьахиъна ницкъ ца кхачахь, дӀатаьӀна дойла аьлла. Цхьа фарз. ШолгӀа долу мархий бутт. Мархий бутт хьалхахь: «فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر». Нагахь санна и мархий бутт тӀебеача, шух цхьаъ цомгуш велахь, я цӀера ваьлла велахь, кхечу деношкахь кхобийла аша аьлла, цӀахь велахь, цӀера ваьлла велахь а, кхаба деза аша аьлла, Дала тӀе ца дожийна иза. Цомгуш велахь а, лийр велахь а, кхаба деза и марха аьлла, Дала тӀе ца дожийна. ХӀунда ца дожийна? Дела къинхетаме волу дела вайца санна. Хьаьж даран хьокъехь: «ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا». Дала нахана хьаьж дар тӀедиллина, цига некъехьара ницкъ кхочуш волчо, аьлла боху Къуръан чохь Дала. Некъехьара цига ваха ницкъ кхочуш волчунна тӀедиллина. Лаахь а, ца лаахь а цига ваха веза. Некъ баьстина белахь а, некъ маьрша белахь а, я некъа могушалла, ваха могушалла яцахь а, я некъан ван даьхни дацахь а, Дала тӀедиллина аьлла, Дала чӀагӀдина тӀе ма ца диллина иза. И хӀунда ца диллина Дала ша къинхетаме волу дела шен лайшца санний, цига ваха некъехьа ницкъ кхочуш волчунна хьаждар тӀехь ду, аьлла Дала Къуръан чохь. Къудси хьадисехьа, къудси хьадис и Делан къамел ду. Къуръан чохь дац, Къуръан а Делан къамел ду, Къуръан чохь доцуш долу пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Дала боху бохуш дийцинарг иза къудси хьадис ду. Оцу къудси хьадисехьа, веза хилла волчу Дала боху: «أنا والجن والإنس في نبأ عظيم. أخلق ويعبد غيري». Ша, боху Дала, ша, ша кхоьллина долу джинаш а, адамаш а тамашийна балхехь ду боху. Ша и джинаш а, и адамаш а кхуллуш ду боху. Ша кхоьллина долу джинаш а, адамаш а ша воцчунна гӀуллакх до-кх боху. ХӀинца масал далийча, цхьана адамца, цхьана хӀусамде я цхьана балхахьа, цхьа лецна белхалой хилча, оцу белхалошна оцу балха лецна волчу хьоладас оцу белхалоша шайн хенахь дуй, дӀалуш алапа долуш, оцу белхалоша кхечарна болх беш хилча муха хир дара, масал далийча. Ша, ша кхоьллина долу джинаш, адамаш тамашийна балхахь ду боху веза хилла волчу Дала. Ша кхоьллина и адамаш боху, и джинаш. Ша воцчунна гӀуллакх до-кх цара боху. «وأرزق ويشكر سواي». Ша оцу адамашна, джинашна рицкъ ло боху. Хастам, шукур кхечарна до. ХӀан, ахь делира хӀара тхуна рицкъ бохуш, кхечу адамашна, ша воцчунна, Дела воцчунна, кхечунна, муьлххачунна, оцу адамо шукур деш делахь, иза а тамашийна хӀума ду-кх. Ша рицкъ луш долушехь, кхечарна шукур до цара. «وأتحبب إليهم بالنعم ويبتعدون عني بالمعاصي». Оцу ша кхоьллина долчу халкъан, вай, адамаш, эр ду-кх вай, и адамашна ша везийта гӀерта ша, оцу адамашна диканаш до ша, ниӀматаш до ша. Оцу адаман могушалла ло ша, оцу адамана кхерам белахь, и кхерам дӀабоккхий, паргӀатоне боху уьш, цамгар елахь, цамгар дӀайоккхий, тӀаккха могушалле боху ша уьш. Оцу адамашна дуьненан даьхни ло ша, оцу адамашна чохь Ӏан меттиг ло ша, оцу адамашна доьзалш ло ша, кӀентий ло ша, йоӀарий ло ша. Уьш а могуш-маьрша хьала а кхиабо ша. Иштта ша шен диканаш а деш, оцу шен лайшна ша везийта гӀерта ша, боху Дала. «ويبتعدون عني بالمعاصي», шена Ӏеса а хуьлуш, ша царна герга хила гӀерташ ву, ша царна везийта гӀерташ ву, уьш бӀостанехьа бу шеца. Шена Ӏеса а болуш, шена гена бовла гӀерта уьш. Ша царна герга хила гӀерташ ву, уьш шена бӀостанехьа долчу хӀуманна санний, уьш шена гена бовлуш бу-кх. «خيري إليهم نازل وشرهم إلي صاعد». Ша царна деш хила долу дика, хӀора дийнахь, буьйсанна шен дика охьадоссадо ша оцу шен лайшна. Дийнахь, буьйсанна дика доссадо ша. Дийнахь, буьйсанна Ӏуьйренга ваьлча, хаза могуш волуш, ша, шен доьзал а, аьлла-кх пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, уггар Делан диканашех уггар доккха дика хӀун ду аьлча, хьо Ӏуьйренга ваьлча я суьйренга ваьлча, хьо а, хьан доьзал могуш а белахь. Хьан чохь дийна-буьйсанна баа кхача а белахь, вукху дуьненна, важа дуьне дӀатесна хилла, гечдехьа, кхидӀа долу дуьненан мах баа бац хьуна, кхидӀа дерг оьшуш а дац хьуна, аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. ТӀаккха хӀора Дела догӀучу дийнахь Ӏуьйренга боху ша уьш. ХӀора Дела догӀучу дийнахь суьйренга боху ша уьш. ХӀора хенахь шен дика охьадоссош ду ша царна. Ткъа цара шена хьаладоуьйтуш дерг вонаш ду, шена Ӏеса хуьлуш бу уьш. Ша цецваьлла ца волу царех. Ша и адам, джин чӀогӀа тамашийначу балхехь ду. Ша уьш кхуллу, ша воцчунна Ӏибадат до цара. Ша царна рицкъ ло, ша воцчунна шукур до цара. Ша царна герга хила хьожу, царна диканаш а деш, уьш шена гена бовлуш бу, шена Ӏеса хуьлуш. Шен дика цаьрга охьадуссуш ду дийнахь-буьйсанна, цара шена хьаладоуьйтуш дерг вонаш бен дац аьлла. Иштта веза хилла волчу Дала шен къамелехь боху, аьлла, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, дуьйцуш ду иза. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна: «إن لله مائة رحمة». Делан 100 къинхетам бу боху. Делан къинхетам бӀе декъе белош ву. БӀенах, и къинхетам, оцу бӀенах цхьаъ къинхетам Дала лаьтта тӀе боссийна боху. И лаьтта тӀе боссийна хилла болу бӀе къинхетамах цхьа къинхетам лаьтта тӀе боссийна хилла болу адамашна, жинашна, хьайбанашна, массарна а белла, массарна а белла а ца Ӏаш, и къинхетам оцу адамашна, жинашна, вовшийн чу а боссийна, и къинхетам уьш вовшийн цара къинхетам беш, уьш вовшийн кӀеда-мерза а хуьлуш. Важа 99 къинхетам Дала къематденна дӀабиллина бу. И къематденна дӀабиллина хилла болу 99 къинхетам Дала, веза хилла волчу Дала и бусалба нахах вийр болуш ву. Вай пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Дала ваийтина, и пайхамар къинхетаме хилла эцу хьокъехь: «لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم». Веза хилла волчу Дала боху, шуьга, шу догӀмеха а волуш, пайхамар веара шуьга, элча веара шуьга боху. ЧӀогӀа хьаьрса сутара, чӀогӀа сахьар вара иза, чӀогӀа сутара вара иза, шуна дика болх лууш, чӀогӀа дика болх лууш вара иза шуна. Бусалба нахаца, иман диллинчу нахаца къинхетаме вара иза, кӀеда-мерза а вара иза. Вай пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Дала ваийтина хилла волу. И адамаш юкъехь а къинхетаме хилла, чӀогӀа къинхетаме хилла иза. Ткъа къинхетаме и волу дела, и къинхетаме волуш, иштта Дала Ӏамийна кечвина ваийтина хилла иза. Оцу пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, бусалба нахана пайдехь долуш долу хӀума дерриге а хьагайтина, бусалба нахана зенехь долуш долу хӀуманах берриге а уьш ларло аьлла, пайхамар хьагайтина, Делан салам хуьлда цунна. Пайхамар аьлла, Делан салам хуьлда цунна, ша ваийтина шуна аттонна, ша ваийтина вац шуна халонна. Аша атто елаш. Аша хало ма елаш, аша бусалба динна довзийталаш нахана. Бусалба дине богӀу агӀо елаш. Бусалба динах нах къахка агӀо ма елаш, аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Вай Къуръан чохь, Къуръан аят ду, ахь ала, хӀай пайхамар, аьлла, пайхамаре Дала бохуш: «قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير». ХӀай Дела, ала дехьа, аьлла пайхамаре, веза хилла волчу Дала. Пачхьалкхе, егга пачхьалкхе хьайн долахь йолуш ву. И пачхьалкхе хьайна луучунна ло ахь, хьайна луучуьнгара дӀа а оьцу ахь. Хьайна лууш верг тола а во ахь, хьайна лууш верг гӀел а во ахь. Массо а хӀума а хьан карахь ду-кх, хьо массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву-кх, алий, ала декъа ахь хьайн Деле, аьлла пайхамаре Дала Къуръан чохь боху, веза сийлахь ву и Дела. Иштта Дела ша къинхетаме ву, оцу Делан къинхетам ма массо а хӀумане дӀакхочур болуш бу: «إن رحمتي وسعت كل شيء». Сан къинхетам массо а хӀумане дӀакхочур болуш, массо а хӀуманна тоьар болуш бу шен къинхетам, аьлла-кх веза хилла волчу Дала. ТӀаккха Дала ваийтина пайхамар а, уггар хьалха веза хилла волу Дела, ша массарал чӀогӀа къинхетаме ву иза. Дала ваийтина пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, иза а къинхетаме ву. И пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шуьга веана хилла волу и пайхамар чӀогӀа къинхетаме ву. Оцу пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шен умматан, бусалба нахана пайдехь долуш долу хӀума дерриге а хьагайтина, уггар хьалха Далла Ӏибадат дар тӀера дуьйна, уггар жимачуьнга кхаччалц. ТӀаккха зенехь долуш долу хӀума дерриге а оцу пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, ларло аьлла. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шайга дӀакховдийнарг схьаэцалаш, шайга нехь динчух юхадовлалаш, ма боху Дала Къуръан чохь. И пайхамар а, Делан салам хуьлда цунна, цуьнца хилла болу цуьнан асхьабаш, уьш вовшийн къинхетаме бара уьш, керста нахаца а шога уьш бу уьш, вовшийн къинхетаме бу уьш. Оцу заманчуьра, оцу пайхамарера, Делан салам хуьлда цунна, цигара масал хьаэцна, Иза уьш санна а ца хилахь а, нисдала хьовса дезаш, маттахула а доцуш, духарца а доцуш, уггар хьалха даг тӀера дуьйна дӀа. Пайхамар ма-аллара, Делан салам хуьлда цунна, хӀора адам дегӀаца а цхьа меже ю, и меже нисъелча дерг дегӀ нисло. И меже дог ду аьлла, уггар хьалха оцу даг тӀера дуьйна дӀа нисделла. Уггар хьалха оцу даг тӀера дуьйна Дела цхьаъ вар долуш, уггар хьалха оцу даг тӀера юха маттахула долуш, юха меженашца долуш, иштта бусулба динехь дӀанисдала дезаш ду вай. ТӀаккха вайна даим вай олуш ма ду, даим вайна аьлла а, кхайкхийна а хууш ма ду, Дала вай кхоллар бахьана хӀун ду, мича хӀуманна кхоьллина ду Дала. Дала адам, джин кхоллар Шена Ӏибадат дархьама ду. Оцу Далла Ӏибадат ду вай дан дезаш дерг. Вайна дуьнен чохь долуш долу хӀума, рицкъа а, массо а хӀума а Дала вайна яздина ду, вайгара лууш дерг Далла Ӏибадат ду. И Ӏибадат дар, и Дела цхьаъ вар, вай Дала хӀокху дуьнен чу дахаре дуьйна а Дала вайна тӀедиллина ду. Оцу хенахь дуьйна Дала вайгара чӀагӀо а эцна, Дала вайца веза ву и Дела, Дала вайца йина чӀагӀо ю. «ألست بربكم؟ قالوا بلى». Къуръан чохь догӀу, Дала вайга хаьттина хӀокху дуьнен чу вай довлале, «Со шу Дела вуй?» аьлла. Вай оцу Далла делла жоп ду: «Хьо тхан Дела ву-кх», аьлла. Иштта вай Дала кхоллар Шена Ӏибадат дархьама ду. И Ӏибадат ду вай Далла нисдан дезаш дерг. Дала ма де аьллачу хӀуманах лардала дезаш ду вай. Дала вайна тӀедиллина долу Ӏибадат дар тӀехь Дала ницкъ лойла вайна, Дала ийман лойла вайна. Амин. Дала ма де аьлла хьарам дина долчу хӀуманах Дала вай лар а дойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح.